Pamiarsa, panincapan pangrauh wisatawan ka Nusa Dua Badung, Bali, dados silih tunggil tetujon angga usaha nglimbakang akomodasi wisata. Sios pangrauh wisatawan internasional, wisatawan domestik utawi lokal, taler dados pasar sane nyanjiang. Anutin data, pangrauh wisatawan ka The Nusa Dua ring warsane mangkin kantos 3,8 yuta, nincap 18% saihang ring warsa sadurungnyane 3,2 yuta, katawilangan tingkat hunian hotel munggah ring wilangan 70%, yadiastun ring pangawit warsane lintang wenten efisiensi anggaran pamrentah, pamargi inucap kapanggih ring tengahin Meetings, Incentives, Conventions and Exhibition MICE pangawit warsane lintang. Kahanan punika nenten lempas saking acara nasional miwah internasional sane mamargi. Lianan punika, kahanan inucap sida ngemit rasa pracaya angga industri pariwisata, lianan akomodasi menginap miwah parikrama sane lianan, wisatawan taler kasiagayang akomodasi berbelanja, silih tunggilnyane Bali Collection, sane pinaka pusat perbelanjaan ring Nusa Dua, sane setata karaksa becik dados destinasi miwah budaya ring Nusa Dua, tur kaaptiang embas dados destinasi aktif tur dinamis ring Nusa Dua, antuk nglimbakang area Blok C khusus antuk manggih pangunjung wisatawan domestik saha UMKM lokal sane salami puniki uleng ring kunjungan wisatawan internasional. Yang tadinya kita tutup, terpaksa kita akan buka, of course dengan konsepnya yang lebih bagus. Kalau kita buka begini aja, sama aja kan, sama aja bohong. Jadi ya seperti saya bilang tadi, unsur alamnya, gardennya akan lebih bagus, sehingga tuh kayak orang mau ke Bali ah, mau healing-healing, pasti nyari bukan tempat yang kayak mau makan di mall, pasti dia nyari tempat yang banyak pohonnya, kayak ada suara-suara burungnya, natural gitu kan. Kaaptiang, wisatawan domestik sida molihang tur ngaksiang kaluihan wisata ring Nusa Dua. Rai Suwantara, Bali TV.